Que la guitarra me haga un sonido así, seguido por el bajo. Desde el Caribe yo vengo directo aquí, para asegurarte que Milagro tiene bomba para fincar, Vanessa tiene bomba para brincar, Carmela tiene bomba para pegar y María tiene bomba para gozar. Y yo que no me quedo atrás, te traigo la champaña para empezar. El agua